diruh ni ulau muna urasok kumahamuna do gosi-gosi muna asa unang adong haramunon jala asa pita songo sobba dohot asang apon ni debata alani urasya mu marhide ay nabadion sa dijalo hamumay tanda ni agugon sian panuturion ni todi porbadia. Hidup tutu kamu amang padenami nungang urang siya muna do gosi-gosimu sa idioma tutu parte nangyam muna manangyo nakapangiduan lapas ang atong muna tuadupan ni debata mula jadi alani ujo maha muna panitia seksi adat lahu basahaton harata tubar gosita. Bola tema dituakan dia mamang pada nami lahu tuli tatuan gayo boto hami namang pada nami gawi bison rohami siap pinopper na punami ima pinopper punami na bolon ito kasi jagat nama hamarangi rap dot akar dari buru beri dot ibebere bison upato kahami ima songon tada sobat cuhi mardongam may dohot boras pir asa anggiat mahite ula-ulami amang pandenami asa firma pokki baul-baul persalongan firma tot dini hami salhut na pinopar ponami raja si jabat namar hamarangi buru di bebere asa dulu di akapas samotan mardongan may dohot ko ima debat tiar asa tiar ma panggawiat tiar parhorasan tiar ma ulaw non siya nama muhay sa trodi na mangujungi ima sa pangidon nami dohot mardongam may dohot miyak-miyak asa miyak matuto panggawi perhorasani ima law siyahan ni hamsal hudna pinopero nami o raja si jabat na marhamarang iburo dohot ibebere mardongam matotong ima dohot ringgit si suara na tinopa ni matafa maretta dohot ima sa palasro hadi raja hasoloman ni inata sorry pada alane amak pada nami pasal hamyon saat ma di padena pasal apa sejauh ma cik jadi gabi majalah horas dihita hasuhuto gabi jagama ala sisana husu duita hita kada barhamaranggi ala kibitulan au di atas au di doroti mau lihat jadi dak pola hita bersisukuna gabi ya sukut di pastori para kin sukut tatu hita hasuhuto na barhamaranggi terlubuhi popara duput tatu gasi jalan jadi ope di hita popara duput tatu gasi jalan ala bulata mana mabuat tuan digonta kita ibargo di mata di arion anak dohok boru popara dupui asima tutur hadapui terlubuhi ma oput teramangku parhita dapok parhita son ada dua balita pagadi tu butelo sudah dua hari terugami na barang di bolotok kita bersepau dulu asa paratarannya sih ini ada baroba horas kita kena barang kita tinggal di timur soal itu akan tinggal di tua firma pokki bol-bol persalongan tutu dia pihita poparando pungi anak doh boru mangalaka tusima jobu-jobu akka pada potan asa marmuti ingkir-ingkir mak bulung nai tiko rata-rata hada amrangah hape akka saka doh tuju ata poparando pungi tugas jabat anak doh boru saya pasaut to mamata di bata jadi disalai hok mahita jong-jong anak ta asa tabain gutuk buci-buci tua mata di bata tarlububi ma pasahakton opung takkan o perjulo pahorason yate temartangya kita di bagasar rohat tabi garuk bersara-sara anggia tiur-tiur ulo tuari sampai namang gogi kita bersugut so ini mah hata siara mata pergosi manang hahang gimu poparano itu ke si jabat mau lihat deh
Kita saludna dan pola kita Bikin konten tambah 2.